Influenza adalah infeksi virus yang menyerang hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Dan teman-teman, biasanya penderita flu ini mengalami sakit kepala, demam, hidung tersumbat, dan sakit tenggorokan. Batuk merupakan suatu penyakit yang dapat mengganggu tenggorokan yang mengakibatkan tenggorokan kering, gatal, dan serak, sehingga dapat mengganggu terhadap kesehatan anak. Perlu teman-teman ketahui, faktor penyebab flu dan batuk diantaranya adalah faktor pertama yakni adalah faktor makanan, di mana anak terlalu banyak mengkonsumsi makanan-makanan yang mengandung pemanis buatan. Serta yang kedua yakni adalah terlalu banyak mengkonsumsi makanan-makanan yang banyak mengandung minyak. Faktor yang kedua yaitu polusi udara, di mana polusi udara ini dapat memicu terjadinya batuk, misalnya cuaca dingin, asap, dan alergi. Dan faktor yang ketiga yaitu virus dan bakteri. Cara mencegah penyakit flu dan batuk pertama yakni adalah sering mencuci tangan, baik melakukan aktivitas maupun sesudah melakukan aktivitas. Yang kedua, pilih makanan yang bergizi seperti buah-buahan, sayur-sayuran, dan selain itu hindari makanan yang dingin dan yang berminyak. Yang nomor 3, perbanyak minum air putih. Saat mengalami flu dan batuk, ketika minum air putih, maka racun yang ada di dalam tubuh akan keluar. Yang keempat, yaitu penuhi asupan vitamin C, misalnya yang ada di dalam buah-buahan, seperti mangga, tomat, jeruk, dan nanas. dan yang kelima, hindari kontak langsung dengan orang lain, terutama pada orang yang terjangkit flu dan batuk. Dan yang terakhir yaitu olahraga teratur, yaitu seperti lari pagi setiap pagi, setiap harinya. Itulah tips mencegah flu dan batuk. Terima kasih, sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.